Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma. Yiwet la vidéo i bɣiɣ ad wen-id-sekneɣ, i d-wwiɣ iḍelli deg yiḍ, iḍelli n wass n lǧemɛa, deg yiḍ ɣef lewhi n 10 n yiḍ, akken di 9:30, 10 n yiḍ, ddiɣ-d di télécabine, télécabine bac ad waliɣ akka Tizi Wezzu, amek ma tettreqriq, amek i d-tettbin. Donc, wwiɣ-awen-id la vidéo-agi bac ad d-twalim. Finalement, tamdint n Tizi Wezzu ur tettreqriq ara. Je suis désolé. C'est vrai, les grandes rues ttbinent-d akkit, mais anda nniḍen, il y a beaucoup d'ombre. Ma nezmer ad t-id-nini akka. Ad twalim dɣa la vidéo-agi, ad tt-id-nesɛeddi. Akka d-tettwalim dakini, d abrid, tettbin-d akka Tizi Wezzu, la nouvelle ville, dɣa akka dakini, d la nouvelle ville ar deffir i tt-ṭṭfeɣ imi ddiɣ i télécabine, ur tceɛɛel ara mliḥ, yeɛni ur d-ttbinen ara lbaṭimat, ur d-ttbinen ara, normalement ad tili akkagi ciṭuḥ, ad s-nini télécabine ad tuɣal touristique, tili dihina, mais finalement, il y a pas grand chose. Ad twalim la grande rue, amek i s-qqaren, la tour, la tour tettbin-d plus ou moins, akka ad twalim dakini, d abrid yettawin ɣer la tour, d abrid yettawin ar Lezzayer, la tour, akka i d-yettbin dakini. Umbeɛd, tasawent-nni n l'université i yettreqriqen, d ṣṣeḥ, tinna tettbin-d, diɣenni yettbin-d tqendart-nni n la tour, imi ara tt-id-twalim, yeqwa, yeɛni teqwa la lumière. Mais menɣir ayakini, il n'y a pas grand chose. Ula d les cabines-nni i d-ddiɣ akkenni, ufiɣ-tt teṭṭullem, di ṭṭlam i d-nelḥa, ur tecɛil ara, même pas l'éclairage ur yecɛil ara, ur neẓri acuɣef, est-ce que kan akka ur rran ara ddehn-nsen ixeddamen. Tettwalim akka dakini d amkan i wen-id-qqareɣ, la tour. Donc, c'est pas fameux, fameux, mais quand même, nniɣ-as ad wen-id-nawi ttṣawra akini, ad tent-id-twalim, bac ad teẓrem, mi ara teddum i télécabine, amek i d-tettbin la nouvelle ville, amek i d-tettbin, yettban tqendart-nni, ad twalam taqendart n la tour dakini, tettbin-d mliḥ. Teqwa la circulation, plus que teqwa, tettbluki tiswiɛin, aṭas i yetteffɣen, tteffɣen yimdanen s tkeryas, ad ḥewsen, melmi feḍren, ad ruḥen ad lḥun, ad walin ddunit, c'est normal. Aṭas i irezzun, surtout à la place Mbarek Ayt Mengellat, l'ancienne gare routière, anda dinna ttilin-d les galas, c'est gratuit, u diɣen i lɣaci ad d-iddukel akkit, ttfilmin akkit, xedmen-aɣ akk concurrence, xas nebɣa ad d-nawi akkagi, zwaren-aɣ wiyiḍ. Tura dayen s ttawil akini, les portables, plus TikTok ixebbeḍ, donc on n'a pas besoin ad d-nawi nekkni, ttawin-d nutni, ttawin-d aṭas i yettruḥun ar dinna, ttfilmin, ttawin-d iman-nsen, les selfies, et cetera, et cetera. Plus ttawin-d icennanen, ttɣennin dinna. Yella leqdic nniḍen deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, meɛna dinna s lexlaṣ, dinna s lexlaṣ, ur wulfen ara, ur wulfen ara ttxelliṣen inaẓuren 60,000, 100,000, ça dépend. Llan imekwan anda nniḍen, 200,000, ruḥ ar d asawen. Aṭas imekwan anda i d-ittili ccna di Remḍan, akken wulef, ttɛezziren yimdanen. Llan wid mazal la tradition, zzyarat, ttruḥun ar yexxamen, lwacul, la famille, pour rendre visite, tiswiɛin ad feḍren akkenni. Mazal llan wid yeṭṭfen i leɛwayed akkenni, llan wiyiḍ ttruḥun ar leǧwameɛ. Leǧwameɛ diɣen, ussan imezwura, vraiment, ččuren leǧwameɛ, tura bdan ttenqasen akka kra. Surtout mi tella la concurrence-agi n wigi n ccna, icebba-yi-d Rebbi, bdan ttenqasen la jeunesse, aṭas i yettruḥun ɣer ad ḥeḍren akka ccna. Llan wiyiḍ xeddmen ttarawiḥ i sen-qqaren, d tiẓaltin, tmanya tẓaltin, rnu ccfeɛ d lewtar, mbeɛd lɛica. Voilà, llan wid iɛebbden Rebbi, d tagnit bac ad dɛun, bac ad d-llint tewwura. Rebbi yettelli tiwwura mebla tisura, akka i t-qqaren. S wayakini, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. A wen-id-awiɣ les vidéos nniḍen ɣef deg yiḍ, akka ciṭuḥ, ad d-nesɛeddi une autre vidéo ɣef l'animation nocturne deg iberdan. Tanemmirt, ar tufat.